Pastor James MacDonald ya ashi, Khrista ajungba oludaktsüba nung tetsükdaktsü tulutibaji nai tila kümtsü memulungba ya lir. The biggest obstacle to make Christ magnificent is the refusal to make yourself small. Iba o nung asenoki angateti, ajemalurtem temoatsüba, kechiaser parnoki alima senmang amangtsü. Anungji asenok tila küma ajemalushir, asen Tsüngrem sentsüwangshidaktsüba nung temoatsüba taküm ka ka südi ta ayongzüker.